Hai werok norok nai tongo kokborok kothoma YouTube channel. Phaidi hangke hainyo tongte obsor taimo sung kokborok kothoma khanai nyelen khajan tahuktai buhuk song. Khajan tahuktai buhuk song norok ani kokborok kothoma no nai belai no gobama khe anoro comment sopainani nangkha je belai no naithok comment norok ano belai kheno hamjago tai norok ni comment no ang porinai ani bokha belai kheno suk mano tai shanti mano encourage sungo tai tebo kaham video khanani bagai musungu nongni comment no nugui khajan tahuktai buhuk song tai ang kha khlayo odre pot no norok je video sangnani bagai comment box je saka tai a goba mano no ang teruk aste khlaine ang bebak noroni comment no kaparis khanani bagai ang jangnai khajan tahuktai buhuk song kha khlayo nora ano oba hikena hamjageinai taibo hamjamung ruwano ang bahaino kha srangei nongni bagai tebo kothoma kaham ro tugui tuwano aba ang khawansogo khajan tahuktai buhuk song oba ang saimano je sini tirpurani je history abono no sung puila kokborok kothoma rogo saimang kangke belanyo kaham tai sini tiprasani tomung samung thung traditional thung aborong no sung kokborok kothoma o saimang kangke belanyo kaham khajan tahuktai buhuk song norok bipesan dojo khaidi ang katangyo tirpurani tabuk phuna ang kokborok kothoma kariako hungke ang abo belai kheno naithok khainani musungui tongo belai khe sajuna musungui tongo tai aboni bagaino ang o tirpurani laibumani kothomano tabuk jema thang karimiyakho asole doijoni bahut gun tongo hunjago khajan tahuktai buhuk song tai dojo khaidi ang kha sobjo tirpurani kahini no angba hamjago tai o tirpurani laibumang thung tai royalty family ning thung tai kusung sini history aroni kothmarana ang teruk khe rutugui tongo khajan tahuktai buhuk song khayo tai bisi dinanglak o sini o sara tirpurani sini tiprasa bukung barani je sung tamo agi abona ang atino ang video sanamui upload khlaina khajan tahuktai buhuk song tangha kisam mana singnai naithok nanyani hingkangke khajan tahuktai buhuk song tai evidence sara kok saga hangke abo belai kheno hol sayango khajan tahuktai buhuk song abono evidence nangu khajan tahuktai buhuk song saimano hunoi haino samabai ingya buibo khana to nangana buibo nangjana nangana khajan tahuktai buhuk song ingangke khajan tahuktai buhuk song tini kothoma kaise sikonsa belaino khana to belaino nangmani motivation tai jotona khasrangnani sini tiprasa bukung bara ronang khayo je kothoma khanai rok belaino encourage singano tai bokha thangsai phaino je norok belai kheno khana tokjagana hnai ang khayo tahuktai buhuk song phadi hingkangke kothomani bokha kothoma engka samung khaidi folni chinta takhaidi samung khaidi folni chinta takhaidi o kothomani mung omonoruk sawi kaise sung kokborok kothoma chenglainyai khajan tahuktai buhuk song sino munchurok hungka belai kheno prakritik rokno bolong holong rokno bufang wafang tai ha ungthung nobar tui barungthung sung belaino prakritik nosto khlaio hunai hamjago khajan tahuktai buhuk song obongka sini munchurokni tomung bahike hindi bolongo sung bufang wafang rok tangphailai jawo rabado kailai jawo odre pot sung wansogui nene hengke sino nature je sino prakritik no sung belai kheno nosto khai tongo khajan tahuktai buhuk song tai obonoruk saino kothomani bokha tai oba haike munchusarok jefuru bolong holong thung destroy je kuno khlaitong puru dongso khlaitong puru je bolong hapung tuisa tima tuisa bebangno ligilai khlaibe kya tai hapung hatai bokok bai kya tai abaki nesar khara bangmani bagino je nokhani indro mutai hinjago bo je sumui rongno ringinai bo kok sablainani nangkha tai munchurongno bahake phorungsinai tai bahake sasinai tai borok
kok sablai budi kairlainani nangkha tai o indrojit wngkha bo sumui rok no ringinai saka nainai di oba haike je nature je prakriti ro bolongo nosto ongui tongbai kha tamokhe o munchurok sititipuno borok oba haike nature je nosto khlai tongo tai borok no bahage sikarnai abo sung wansolanya nangnai sung mungsai ya piri rom nangsinai hinai indra bhagwan je o sumui rok baike kok sabai salai kya salai mani pore hengano last final boro je decision tamo naka hangke munchurong kisa sasti no rana nangsine kya aro thanglai kya tai munchurong sasti rana hingke boba hai je buddhi nana nangnai hingke borok wansolai kya sumui rok sung komse komno 10 বছর জরতই wati waria khlai tone nei girana o munchurok afro tamo afro borok tamo wansok tai afro borok baibna rengane wansona rengane tai giano phayane hayasa o munchurok tai renglaka hnai borok kok sablai nalai kha tai hage kok sablai nalai kha hangkano kubui no aje munchusarong no bo mutai rok phainai saklai renani nangkha je ei munchusarok norok je sini kok khanaya norok prakriti nosto khayo norok bebhar no dongso khlai tongbai kha abol tabol khlai tongbai kha tai aboni bagai norok sasti mansinai 10 বছর joratoi norok no tai watei rilia hnai sumui munchusarok no saklai renani nangkha tai munchusarok belai kheno wana jakha bisawati waya hangkase boseke sini munchusarokni ফসল টসল jehena bosok kothi nungui thang tai jodi 10 বছর jodi wati waya tongkangke mokhi tingting maing ting sini thangnani lama belai kheno kothi nungnai hnai munchusarok wana jagnani nangkha tai munchusarok bokha beljagi thangbai kha je sung samung tangle betang khlaisinai alchuai betang khlaisinai mokhi tengkai betang khlaisinai agino indrojit mutai song tai sumui song borong mili lainai je 10 বছর wati waya hani je saklai rikangke suai le tang khlaisinai tai bori le tang khaisinai mokhi tero kai le tang khaisinai hinai o munchusarok bokha beljagoi borok wana jagoi jani jano oke siring sorako chinta khlai jagbai asugui tongani nangbai kha tai apro hungkangkano o munchusarok tamo khlai kha hangke borok kuno palamalia hanya tongna nangbai kha buini kugrok khnawo takote bujong bura bersironi kugo khnawo o de sungkha o prithibingka luk tongnani tongmasi tai bahut barno luk tobo ungja tai o koliju hapai mani hingke luk tongya belanya balja koliju ungkha paijak se hini khnawo tai o koliju belai kheno jogni boyos lokha rokni salayo tai dong songnani kasuka rokni salayo tai aba herok sung kise misia buini kugrok khnaw takote buhuk song bura bersiro sanani nango je ma samangnei kaham borok tongma baise o desh tikile tongu hnei hinjago tai aba herok sung bura bersiro ni kugrok khangnarok nango phatingkong bujoti kubui o kothomani bkhakti seri thangke sung saimanani digi thanglaini takote buhuk song tai jotto munchurong no nogo hayo bkha belainai bkha thijak bainai asugui tongna nangphuru hingkangke no khoroksa borok hingkangke bo bini bkhano bo beljai gya tayo khoroksa borok bo tamo khlaike hangke bo wati waya tai 10 বছর joratoi wati phaya hini saimani tongphuno o borok hingkangke bo প্রতিদিন no alchuainani nango tai bo alchuayo phungaikeno samungkhayo agi je samungkhlaima haikeno bo khlainani nangkha tai sumui rok thung indrojit thung nugui wana jangna nangkha tai boni parani borok je o borok no nuguinai yesi surlaioi bengai lainai moni lainani nangkha je mutai rok se phainai saire paikya 10 বছর jorti wati waya hnai omole tangai alchoi tongna klaikha bo botam kobor dangkha sia dangkha botamo wansuna ringeda podre pot parani borok bono sanai bangkha tamokhe o borok bo keboni kokno khunjuo kanya bo sudu
niji musungmani niji wansongmani abo bai simino bo solinai borok tai niji no bo sak no proud hamjago bo tai aboni bagano buijese pono tai tai sai tongtheng bo abono khanani naya tai bo aboni bagano potidino bo alchoyo potidino samung khayu tai aba hake samung khlai tongmani nukha hanggang keno je sumui indrajit mutai phainai amun susano kok sungpanyani nangkha tamon nang saimiada tai 10 bosor jorotoi wati waya hnanyai sung jotono kok sabai saklanya jak noromun susarongka belaino prakriti rongno destroy dongso khlaibekya tai aboni bagaino nor sasti manai 10 bosor jorotoi nortai wati waliya hnei saimani tongtoi nung tangai alsuai nung tangai hatangkhak nung tangai mukhi tengkai hnanyai sumui tei indrajit borok amun susano hai sapainani nangkha tai amun susa saka hai bhagwan nanyadi nung sawo sini mun susarok bebak no bufang wafang rongno tai bolong holong rongno nosto khlaibekya tai tuisa tuima rongno tai hapung hatai rongno bokhok baikya sini bororok o prakriti nesar nosto khlaibekya abang mani u bhagwan tamokhe bebak borok kunu dino phuno o destroy dongso khlaitani bebak borok kun dino involve lengmaya bebak borok kun dino khaya nanyai bo indrajit mutanyo tai sumunyo sanani nangka tai bo saka sumui tai indrajit bhagwan ang tanggoi potidin alsuai ang tanggoi potidin samung khlai hingkangke norok wati wajatong wayadatong abo ang don't care mane ang abo no care khaya noro wakaba wadi wakha tongdi abo nongi bepa tamokhe suainai je tangkhaknai je kainile abla ani bepar ninai omun chusa bo mutai rono sanani nangkha tai omun chusa saka norok saka 10 bosor jorotoi tai wati waliya hnai tamokhe 10 bosor lai thangkale norok ma wanai tai aboni bagaino ang alsuanyani nango jate ang alsuanyani tai pogyatoi ani musurok je bai dane ho hnanya ang hnani abo pogyangnani bagai ang sob somonyo suayu tai suanya barikhe ani warnai barikhe nongni noro wari jatong waria datong abo ang semia tamka ani barile ang panyai nini saka tai aboni baginyo ang pordin alsuanyani nango hnanyai mutai rokno tai sumui rokno omun jusa sanani nangkha tai afrokeno sumui bai je indrajit mutai omun jusa ni konglo khnaui kahamke wansok lainai babilaini borok kubunyo o borok tamo kubunda saka nakhe tamo nangmanda saka nayanda saka na bini kokno belai keno kahamke chetrole thase khlanyai o sumui bai indrajit borok wansok lainai nangkha wansoki naimani porengke o borok ni kuno jaga phono saya krei beban kubui mangsi tai aponi belai waname sinchang laija borok tai o borok ni asole thikle tongono bini je wansokmani je alchoi mani abo asole thikno jotono thik sumui sombo thik tai indrajit bo thik ungjakha tai afruke sumui bai je indrajit borok wansok laija nangka nanyai dei sumui nung bo hanyo wate we tongte khe nung bo hanyo wate walani pogoi thanani nanyai dei tai ulokhe pogoi thangangke 10 bosor je bono kok rojak a 10 bosor phaisin chen wanarang yang tongla tongsidi nini kok nung narang mayang sine hinai sumuinyo indrajit sanani nangkha te aproke confuse klai thanga sumui tai bo confuse klai thanga angkano bo kirjakha 10 bosor tongai thangi jodi bo pogoi thanga ka wati wanani tai aboni bagaino ulokhe ora pokhajani nani gerana hnai watei wawi ruwi markha tai obake wati wai markha angkano asek je munchu sarok mas hapuno je alchuai nai je kheto khani krei tai ekmatro o borok masano bo sudu pordin alchuai ma bai bornani ready khetona bai binino bor bainai mai khul tai mukhitung phaitung belai khena hamai phanani nangka tai
borokno sopol bongkha aroni bisingo mutai rok pojonto sebono mawansoka mutai rono pojonto sebo sikar nani nangka tahuktai buhuksong obahi gian genang borok abono khajan tahuktai buhuksong sungo kothoma no khnawi tamo srungjangnai man hingke obono tahuktai buhuksong kokborok kothomani digitei ang omono sanani musungo je sung niji sakno wansoyawi buni nomang wansoknani buni nomang sunglainani abo sungrungnai jao khajan tahuktai buhuksong tai niji ni hingke sung tamongui tong ang tam khlai tong abo ka sung wansoknani ringya tai abono sakno puila hamjagoi sakno puila torjagoi nijino puila kangbai sinima kangke o sara dunia bek no nini kodamni tolama ngnai khajan tahuktai buhuksong phajingke tinini baga asung siteng angkha khlayo norok ano kothoma no khnawi belaino khna tokja khna tai srungjangnai bo thasia jagla mangkhana khawan sogo khajan tahuktai buhuksong tai norok bwkhabo srungjak tai bo kaham ani kothoma no khnani musungka hangke norok like comment share tai subscribe bell icon khanya bai tapokdi tai tinini baga asung siteng norok joton kaham tongdi tai obai samung khlai phunukdi joto lukurok nono nugoi nini tong no mas srungna tei jotono no hambai tai khulumbai.